Ge namai ZBCA gu Church Leaders Workshop. Chuna first session loi lu ze, ncho de se te ze lam de lei. Pastor me, leader me, te ze lam da. Thank you lo. Oi, lami zi ma lei. Thank you lo, thank you lo. Thank you lo, hem na. Tang ga chi dai, chi dai ra de. Thank you lo, thank you lo, bo. Mui zan zung mak eh. Hem na thank you da. Ai, thank you noi. Thank you nam bo ka. Ai za All Inpa bo ka la ni. New Inpa na All Inpa. Ai ne, oi la to siam lung ria namai le ni. Sai da. Media attention lu mi ko me zong le. Thank you lo. Thank you lo. Thank you da, hem na. Oi, lami stop da. Local ramme wai. Local ramme thank you ko no. Thank you lo. Thank you lo, thank you lo ha. Pen ramme. Sidai, sidai lo. Hai, thank you lo. Ui, lami sema ka, hai, tema kilo lo ni.